Jangan-jangan tukang tipu tuh, Kak. Iya. Soalnya temennya Bila pernah, motornya itu sengaja disenggolin ke mobil temennya Bila. Terus orangnya minta ganti rugi. Tapi kan aneh supir angkot. Kagak ada duitnya, setoran juga cuma 100. Ya mungkin dia tuh muter-muter cari mobil mewah, tapi nggak ketemu. Supaya dia berasa aman. Lah sono. Ayo. Mepet amat. Elah tam ente. Lah. Nih. Ada si Sopi nih. Ada Wulan juga. Iya. Kita di luar aja ya. Aneh masuk. Kita di luar saja. Assalamualaikum. Gimana kalau orangnya meninggal? Sabar, Kak. Ya ampun, Abi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abi, kok bisa sih nabrak orang? Abi minum. Nabrak di mana, Kak? Gimana sama orangnya, Bang? Parah. Abi nabrak orang. Tenang, tenang, diem. Aneh nih Abi, nggak nabrak siapa-siapa. Abi jelasin ya. Gile, si Huluk masih ada aja. Kamu lapar? Iya. Masa kita makan di dalam? Tidak sopan. Jamil sedang kesulitan. Masa kita minta makan? Ambu baru tahu kalau orang lapar perutnya berbunyi pret. Kalau orang kenyang bunyinya prot. Kamu kentut ya? Maaf. Pantas bau kopling. Bukan ketabrak. Kagak. Kagak nabrak sama sekali, Mi. Dia tuh juga bukan yang ngegeletak di jalanan, kagak. Dia tuh nyelonong sampai ke pinggir jalan. Jatuh. Gitu. Jangan-jangan tukang tipu tuh, Kak. Iya. Soalnya temennya Bila pernah, motornya itu sengaja disenggolin ke mobil temennya Bila. Terus orangnya minta ganti rugi. Tapi kan aneh supir angkot. Kagak ada duitnya, setoran juga cuma 100. Ya mungkin dia tuh muter-muter cari mobil mewah, tapi nggak ketemu. Lu mah ada-ada aja. Lagian ngapain suaminya nyari-nyari Abi kalau Abi nggak salah? Kenapa Abi nggak berani ke terminal? Kata Sodi kena metoyib badannya gede banget, Mi. Preman kayaknya. Waduh, kalau preman mah gawat. Urusannya pasti gebak-gebuk. Iya. Kita lapor polisi aja, Kak. Kalau urusan sama preman nggak bisa lapor polisi. Setelah dia keluar dari kantor polisi, yang ada kita disantronin sama temen-temennya. Ih, jangan. Serem. Aduh bang, ini gimana nih bang? Kalau orang itu masih di pangkalan, aduh kita nggak bisa narik nih bang. Itu kayak bininya deh ya. Bang Toib teh baru lihat. Kan dari tadi. Kalau memang bininya sampai ketabrak. Tapi kok nggak kenapa-napa ya? Iya kan? Iya juga. Ini gara-gara si Diki. Dia tuh penakut. Aku tadi jadi tak bisa berpikir. Lah ya, kalau memang si Jamil nggak bersalah, si Jamil itu nggak nabrak, kenapa mesti takut? Lah ya sekarang kita ke rumahnya Jamil, kita bilangin si Jamil. Itu. Ayo. Sekalian aku mau bertemu dengan Dek Nabila supaya dia bisa mendapatkan rasa aman. Ayo. Waduh, jangan bilang lu gak tahu rumahnya. Waduh, jangan bilang lu gak tahu rumahnya. Tahu, Bang. Antar gua. Tapi aku taunya rumah yang lama, Bang. Yang tahu rumah yang baru. Loh, kok gua? Gua nggak tahu apa-apa, Gua nggak tahu apa-apa. Lu jangan bawa-bawa gua dong. Aku tak mau ketangkap sendirian. Ayo. Gom, gua nggak tahu apa-apa. Apa ya, ngomong? Aku Ayo, lu ikut juga. Gua nggak mau beneran, Bang. Ayo, ikut. Bang. Tenang, Bang. Jangan pakai kekerasan, Bang. Jangan main hakim sendiri. Diam lu. Ayo lu ikut. Enggak, Bang. Gua nggak tahu apa-apa. Sana. Usah gua, lu kesini. Ayo, Ip. Ayolah. Gua ajar nih, ayo. Ayo. Bang, ampun, Bang. Ayo. Antar gua. Iya, Bang. Ayo. Iya, Bang. Sudah, Kang. Jangan takut. Panas, Bang. Ayo ikut gua. Iya, Bang. Ayo. Buruan. Ayo, Bang. Lu macem-macem lu ya sama gua lu ya. Bang, Bang. Ayo, Stop. Ayo. Iya, Bang. Bang. Lu berdua berani kabur. Gua papas lu berdua. Bang. Apa? Gak ada cara yang lebih terhormat, Bang. Jangan begini, Bang. Oh. Banyak ngomong. Iya, Bang. Sekarang antar gua ke tempat orang yang nabrak bini gua. Iya, Bang. Ayo. Iya. Ayo. Aduh, ampun, Bang. Kamu kentut lagi ya? Maaf. Gua kalau lapar bawaannya memang begitu. Kentut mulu. Nggak sopan kamu. Tam. Kemarin apa? Indah. Kagak enak ngomongnya jauh-jauh. Nanti Ambo dikentutin lagi. Kagak. Doain aja gue bisa tahan. Satu-satunya cara ya lapor ke polisi, Kak. Jangan. Nanti kalau kita diteror gimana? Kayak Pak Sopi bilang itu loh. Iya, yang ada Bang Sodikin juga kena teror. Ah, udah juga. Ya mau kayak gimana lagi? Masa mau kayak gini terus? Mau sampai kapan kayak gini? Kalau bukan ke polisi, kemana? Polisi tahu kok mana yang bener, mana yang kagak. Kan nanti ditanya, dilihat baret lama atau baret baru. Kan ada ilmunya. Iya. Masalahnya yang kita takutin itu sepulang dari kantor polisinya. Emangnya polisi mau jagain kita sampai 24 jam? Itu bayar aja ya, Mi. Kalau dia minta 10 juta gimana? Iya, pasti minta duit. Dia kan preman, pasti mintanya teh gede.